Uyu munsi turamutse dusozera amahiganwa y'inkino zo kwinonora imitsi ku mashure yisumbuye hamwe n'amahiganwa y'inkino zitanga urupapuro ndangamunonotsi ku mashure shingiro ku banyeshure bari mu mwaka wa gatandatu, bimwe twita muri ca kirimi c'abanyamahanga brevet scolaire. Bubaye ubwa mbere rero dutunganiriza hamwe ayo mahiganwa. Indinganizo nk'iyi idufasha kwegereza abanyeshure bakiri bato bo mu mwaka wa gatandatu, tukabegereza bakuru babo bari mu mashure shingiro n'ay'inyuma y'ishure shingiro. Ibyo tubikora kugira babigire ko ubuhinga, ubutwari n'ubuhizi vyigishirizwa bikongera bikagaragarira mu mahiganwa yo kunonora imitsi mwenaya. Uwashitse wese kuri uru rugero rwa nyuma rw'amahiganwa aza kuva ngaha yungutse ibitari bike, haba mu buhinga, mu nyifato n'imigenzo yo mu ihiganwa, ndetse no kunguka abagenzi bava mu mihingo itandukanye igize igihugu cacu. Niyo mwasubira inyuma rero, mubo mwaje muserukira, muraheza mubazatsurire ko gatoya ku byo mwiboneye, ku byo mwiyumviye canke ku byo mwakoze. Ntimuze muvyigungane kugira nabo baheze babihurumbire. Banyakubahwa mwese, bashitsi bahire, banonotsi rwaruka, nagomba mbanze shimire cane abarongoye intara ya Ngozi, mpereye kuri nyakubahwa buramatari w'intara nziza ya Ngozi, ndabicishije ku muhanuzi wiwe ajejwe amategeko yamuserukiye, be nabo bafashanya imirimo ya misi yose, bobo bemeye kutwakira, bakakira n'aya mahiganwa, bakaturaza mu mutekano ntangere, kandi tukaba dusubiye kubakengurukira cyane. Nyakubahwa mwaserukiye buramatari w'intara nziza ya Ngozi, mumudushikiririze ubutumwa ko twakengurutse cyane rwose, kandi yuko no hanyuma tutazokwijijanya imitima kugaruka ngaha mu ntara ya Ngozi. Nagomba nongere kandi shimire abo bose bafasha mu gutunganya izi nkino, mpereye ku bayobozi b'indero mu ntara, be n'abafasha mu makomine no mu mashure atandukanye, ntibagiye abarezi n'abamenyereza bo ku mashure, ku buhinga, kubwira n'ubukerebutsi babikorana, bagatora abana bafise impano zisumba iz'abandi kugira baserukire intara, amakomine n'amashure yabo, bafise icizere co kuba mu ba mbere ku rwego rw'igihugu cose. Abatumire bose, mpereye ku baje bava mu bushikiranganji mu vyo bujejwe harimo inkino n'imico kama, abarongoye amashirahamwe y'inkino atandukanye, abahagarikizi be n'abamenyereza, abamenyesha makuru, abajejwe gutabariza amagara y'abakinyi bari muri Croix Rouge, mwese turabashimiye cyane rwose. Turabashimiye ko mwaje kudufasha no kudushigikira muri bino bikorwa bihambaye cyane. Sinokwibagira gushimira abarorerezi, nabo nyene bashize ku ruhande imirimo yabo baraza kurorera no gutera intege urwaruka rw'abanonotsi bacu aribo banyu. N'ejo aho bukera nitwabatera kamo, muze mutwitabe, muze kudushigikira. Kanatsinda ntibiryoshe gutamba wirorera. Dusabe rero izindi ntara, ubundi buyobozi bw'intara mu mashure, nitwaja gukorerayo ibikorwa mwene ibi, baze bafatira akarorero kuri ibi bibereye mu ntara nziza ya Ngozi. Banyakubaha mwese, banonotsi rwaruka, niko. Abanonotsi mwaraje murungitswe n'amashure yanyu kuza kuyaserukira mu mahiganwa yo kwinonora imitsi, kakaba ari agateka kuri mwebwe kandi ni vyiza cane gose. Tubasabe mwikomera amashi. Turazi ko umunonotsi wese yashoboye gushika ngaha yagize amahiganwa menshi, akaguma abo uwa mbere, haba ku rwego rwa komine canke mu ntara mwaje muturukamwo. Ubwo bwira n'ubukerebutsi bizokwame bibaranga hose, haba mu vyirwa canke no mu nkino. Mwibuke ko muri kino gice ca nyuma c'umwaka w'ishure w'2023 ushira w'2024 hatunganywa n'ibindi bikorwa vyinshi, ndetse harimo n'ibibazo bimwe bimwe bibaha uburenganzira bwo gusimbiza mukaja mu bindi bisata by'amashure biri hejuru y'ivyo murimwo. Ni ibihe bidasanzwe rero byo gukora mutiziganya kugira mushike kwihangiro mwishinze ryo kumenya mu mashure, gutyo mutere iteka abavyeyi banyu babarungitse ku ishure, eka mbere mutere iteka na leta yanyu, leta y'u Burundi, leta nkozi irongowe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu, General Major Varisito Ndayishimiye. Ndabasavye rero ko zirya nguvu be n'umwitwarariko mwabikoranye muri iri higanwa mwoca muwushira no mu vyirwa bindi vyo mw'ishure, kugira mushobore kuguma muri mu ba mbere muri vyose. Mugende mwitegurire neza ibibazo biriko biraringanizwa, mushiremwo umwete, na cane cane mwirinde ka gatima kabi ko gushaka kurya ivyo mutabiyakuya, gatuma bamwe baja mu vyo kwiba ibibazo canke kubigura n'abarezi bamwe bamwe bataye umurongo. Mu bushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi turongoye, turiteguriye cane gutuza ingendo n'ingeso mbi nk'izo, kandi n'ibihano bikomeye cane vyaramaze gutegekanywa ku banyeshuri n'abarezi bazokwagirwa n'inyifato itabereye mwene iyo. Mwavyiyumviye yuko dutanze akarorero mu gisagara ca Bujumbura, yuko uyu mwaka nyene nta misi myinshi iheze duheruka kwirukana abanyeshure barenga 500 bari bakoze amanyanga mu kurondera impapuro ko bamenye kandi barayobewe, baca barunguruzwa, ariko twarabafashe abarenga 500 duheruka kubirukana. Namwe rero ntitubifurije yuko tuzobafatira ingingo nk'iyo. Nimwige gukora, mwige kwiga mu birakuya, hanyuma ko kumuze muronke amanota mwakoreye. Mugende mwese mwitegurire neza ivyo bibazo rero, mushire umutima mu nda kandi mukwirikize amategeko uko yaringanijwe. Aho niho mwimbu mwiza muzoronka uzoheza ukagaragaza urugero rw'ubumenyi mufise, atakwibesha canke guhenda abavyeyi, eka mbere ntimunahende n'igihugu cabibarutse. Bashitsi bahire, banonotsi namwe rwaruka, imbere y'ukurangiza nagomba gukeza abanonotsi baza gushobora gutahukana imidari n'utundi dushimwe, ariko nkabakebura ngira nti mubandanye kugira imyimenyerezo myiza izotuma no mu mwaka uza musubira kuba aba mbere, mutera iteka ubugira kandi amashure yanyu, amakomine n'intara mwaje muserukira. Abataza gushikirwa nabo bihangane, mwibuke ko haburana babiri hagatsinda umwe. Mugende kongereza imyimenyerezo izobatuma namwe mushobora gutsinda mu mwaka uza, kanatsinda na mwebwe nta rusyo ruri mu mugongo. Nkabasozereye ntangaza icese ko amahiganwa y'abanyeshure yo kwinonora imitsi. be nayo kurondera urupapuro ndangabunonotsi yari kwabera mu gihugu cose ko asozerewe muri uyu mwaka w'2024.